Tõnd tagsda yãmb pʋʋsmã y woto tõnd n wẽnde yãmb sẽn wa n tɩ be zamaana ning ning n dɩk tõnd assalamu alaikum tɩ rũndã kibã wakat yaa kamb pʋgdbã rẽnda t'a wẽna n soglga masĩndãmbã zĩigẽ sapõnda waka zoet nis barga Jonathan Ilboodo tɩ d na n tɩ taas yãmba rũndã kibã wa zuraado. Sul ninga b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ ARCA, Alliance pour refonder la gouvernance en Afrique, bãmba b yãka yam n maan vɛɛsgo n ges ligd alkar sẽn tõog n kẽ vɔta sẽn na loog Burkina Faso kaane wã d na n wa talla taaba n kẽng Mali n tɩ wilg yãmb tɩ Mali beene wã tẽngã sẽn yaa nor la yĩng ketame tɩ tẽngã taoor dãmba b rɩk ne buud toor-toore na n puk b nifu nasaar dãmb sẽn boonda soab tɩ état d'urgence rɩm yaa sababo tɩ kibã kɩtbã sẽn be beene wã b maan sũ-sãanga tɩ yaa no-kẽndr sẽn tõe n wa koms bãmb soog mengã b tʋʋmdã wɛɛngẽ tõnd kibã wã zurã na n yɩ wotone ka le kaane d na wa tɩ taasã yãmba vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Aywa bɩ d yeelame pʋʋsmã tɩ d na n talla taab n kẽng politik wã n tɩ wilg yãmb tɩ sul ninga n tʋʋmd ninga b sẽn boond tɩ ARCA, Alliance pour refonder la gouvernance en Afrique, bãmba na vɛɛsgo n na n gese vɔta sẽn na n loog Burkina Faso wã ligd sẽn tõoge n kẽ wala tʋʋm kãngã ne pʋga dĩl vɛɛsgã wotone wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ yaa région rãmb bãmb b nu pʋga la b tõog yã n na n maan vɛɛsgã yaa neb sẽn na ta neb 195 la b na n tall sogsg woto-toor n tõog n sogse tɩ rẽm tɩ sẽn ket ne région rãmbã wã yaa région du centre, région du centre nord, région du centre ouest, région de la boucle du Mouhoun ne haut bassin. Dɩl sã n yaa ne ARCA wã sẽn maan vɛɛsgã wotone wã b wilgame tɩ parti politique sẽn wa n tɩg n kẽes ligdi sẽn ka tõe n sɩfe yaa MPP wã n na n pʋglg bãmba n kẽes ligd wʋsgo yaa CDP wã bãmb loogr poore yaa UPC bãmb me loogr poore yaa NTD, NTD loogr poore yaa ADF RDA. Dɩl wilgame tɩ ligd wotone wã b sẽn tõog n kẽese campagne wã pʋg wotone wã neb ninsba b sẽn wa n tɩg n dalg n tɩ yɩɩge yaa wala pagba yaa wala kom-bibiisã yaa wala rogem mik nanam tɩ tũudem taoor dãmba bãmba la parti politique rãmbã wʋsgo b rɩk b tõoga n teese n tɩ yɩɩda dɩl vɛɛsgã leb yaa bũmb me sẽn wilgi tɩ kom-bibiisã bãmb me kell n bẽda beene n bãng tɩ nin-buiidã wotone wã a yaa arzɛka dɩl kɩtame tɩ wʋsgo b lagm n tigsd nin-buiidã tɩ parti politique sã n wa tar b raabo bɩ bãmb me tõe n tɩg n kɩsb nin-buiidã tɩ b tõog n tɩ tʋm-tʋʋm ninga parti politique sẽn data tɩ bãmb me tõoge n paam ligdã pʋgẽ dɩl tʋʋm kãensã ne fãa gilli a yaa bũmbu sẽn wa n komse goamã politika wɛɛngẽ b sẽn boond soab tɩ discours politique yẽnda pãnga a ka tõog n ta wala ligdã b sẽn kẽese loog-goomã pʋga d na n bab saab taoor soaba sul ninga sẽn maana vɛɛsgã taoor soaba tɩ b tɩ kõ tõndo vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yʋla Bourema Ouedraogo, mam yaa sul ning bõn boonde Alliance pour refonder la gouvernance en Afrique, Burkina Faso sulla taoor soaba. Tõnd n maana vaski 2019 a yʋʋmdɛ n wilgd n tɩ campagne électorale namba ne campagne électorale wankate ligd wʋsgo la parti politique namba rɩk n ningde vɔta pʋgẽ ligd ning b ningda yaa sẽn sõng n yãk n pʋt neba n daa teed n pʋta sẽn da teed n pʋta la b maand meeting bɛd-bɛda la b talld nebã n wʋkd nebã tẽn-kɩremsã n wat ne tẽngã pʋgẽ wat n maand meeting rãmba donc rẽ fãa yaa ligd bɛda n kẽ pʋgẽ tɩ rõndã vɔta yʋʋmdã tõnd yet n na n kẽnga. Tẽegã wã zugu na n tɩ n gesame sɩd yaa wãn to-to la parti politique rãmbã maanda. La tõnd sẽn gesame yaa yɩ Dedugu, Bobo Dioulasso, Kudugu, Wegio ne wagdgɔ. Tõnd n ges zĩisã nu wã mikame me tɩ effectivement ligd wʋsg sɩd kẽ campagne pʋga pʋtame raada teed n kõtẽ, essence nam kisame, fũt pʋyame. Donc ligrã sɩd tʋma tʋʋma b n kõt ligrã yaa nen-buida, yaa pagba, yaa zeem dãmbã, yaa nanamse, yaa wẽn tũudba, yaa en tout cas neb sẽn waoog fãa b reeda ligda. La a mikame tɩ politicien rãmbã yetame tɩ yaa tɩ la tɩ bãmb kõ, bara bãmb maamba kõ nebã sʋkd, nebã bõosdame. Fo sẽn pa kõ fo adversaire tõe n wa kõ n deeg nebã votã n bas fo. Dẽn kɩt tɩ bãmb fãa tẽ tɩ lame tɩ b kõ n na yɩl paam tɩ b vot n kõ bãmba. A sã na n ges sã na n dɩk ne tõnd la loa yaa yam daabo, bare tõnd la loa wilgame tɩ pa tõe n pʋɩ tɩ sot rãmba ka pa tõe n pʋɩ yet nansam boond tɩ gadge rãmbã fãa. La tõnd sã n yã campagne wã kata pʋya fãa, essence kõome, fũt kõome. Donc sã na n gese n le paasɛ bʋkda nebã n kẽngd ne stade nambẽ, la loa ye wilgame tɩ yẽme pa sẽn wa maan ye. La yẽ fãa parti rãmbã sẽn waoog fãa maana tʋma tʋʋm kãnga wilg tɩ bãmb me gesame bal tɩ rɩlame tɩ b kõ n paam n vote. La yaa wa ned ning sẽn kõ n yɩɩda n tũma n paam vota. Donc sã na n get yɛl wã zugu, parti politique nambã pa wʋs ne ned fãa sɩd modga sãn tõe n paame n kõ. PRM sɩd ra kɩɩdame tɩ pa kõtɛ. La fãa n geb n yet tɩ pa kõta rãmb meng wa n ges neb nins sẽn da paamdame, mikame tɩ pa naname bãmb me nengẽ. A yʋʋm wã tõnd kosg yaa b ges tɩ sãn pa gese na n yɩ tõnd vota na tõnd démocratie na n wa yɩ ligd démocratie sẽn pa tara ligdi wat n pa tõe n paam yɩ candidat, tɩ député, tɩ maire, tɩ bõe bõe. Rɩlame tɩ d gese n maan na yɩl tɩ tõnd constitution yet ned Burkina fãa, Burkina bɛ fãa tõe n yɩ candidat wã, tɩ d ges tɩ Burkina bɛ fãa sɩ tõog n yɩ candidat. La d sãn bas tɩ ligdã lʋɩ taoorɛ, a na n wa taa wãnkat ning tɩ vota meng pa tõe, vota na n yɩ ligd vote. Sẽn tara ligd la b votda, n pa tara ligd bɩ ra bao na n yɩ naab tẽngã pʋgẽ ye. Aywa, dẽla na kell n pa politique wʋl yem tɩ MPP wa, bureau politique national, y décembre kɩla sẽn pisi la b na n maan sɛk n ges tɩ wʋmna wotone wã vɔta sẽn loog yaa sɩ tɩ MPP rãmbã n paame sẽn wa n tɩ yɩɩda présidentielle la ne législative. Dẽl b sɛga taaba n na n ges tɩ wʋmna sẽn keoog zĩig ninga, a sẽn dog n yaa sel zĩig ninga kaset ne n kam pʋgdba rɩ t'a wɩna. Bureau politique comme Mouvement du peuple pour le progrès koɛɛ-koɛɛga MPP b maan b sɛka décembre kuura sẽn pisi waraade 2020 yʋʋmde wogdg soolmẽ wã n na n yɩl n maan gɛɛla sẽn kẽede neb tʋʋmã longomã sẽn zĩnda sasa tẽngã zãabã naamã baooba wɛɛngẽ la députemda baooba wɛɛngẽ tɩ vota zĩndi novembre kuugrã sẽn pisi la yiiba 2020 yʋʋmdã. Vota loogr poore yaa MPP wã na baooda a Roch Marc Christian Kabore n le paam naamã sẽn yaa ne pag tɩ wa taoor soaba a Simon Compaoré b sũur noomame ne bãmb tʋʋma. MPP wa bureau politique n seg taaba n na n pʋʋs taaba, n na n taasba président Roch pʋʋsem t'a sũur yaa noogo tɩ yaa bãmb fãa sẽn yik n sẽb b sẽbsga la tʋʋmã fãa sẽn yõgemdã, tɩ président Roch yet tɩ b taasba a pʋʋsem, tɩ pag tɩ wa yet tɩ b taasba b pʋʋsem, tɩ bãmb yaa taoor dãmbã n yik n maan bũmb ninga n segd maana nebã fãa tũume kẽ. Donc yaa rẽnda la d sẽn boolbã n na n tʋgsa la d na n le tẽe taaba bũmb ninga sẽn ket tõnd taoore. Bõe n ket tõnd taoore? Yaa sa n pʋʋs nebã barka sẽn kõb tõnd b voad rãmbã. D zoe sɩngame province 45 wã, yaa province 44 la tõnd zoe n paam n maane. Yaa province a yiba n kete la yẽme ka ne semaine sẽn watã yẽme na n sɛɛme tɩ d yaool n sɩng maa commune dãmbã pʋse, commune dãmb 94, commune rural dãmbã la commune urbaine dãmbã 41 wã. Yẽnda fãa d na n maaname tɩ kẽer meng rat n maane secteur dãmbã wã la village rãmbã wã. Dẽn zĩig ninsã fãa tõnd n sa raasã pʋse zĩisã fãa tʋʋmã zĩ n bõos nebã, d na n le tũ beene n pʋʋs nebã barka. A da wa yɩ zĩ-beoog rãmb ye. MPP rãmb bilg n paasame tɩ sẽn kete yaa bãmb sẽn na n fob kalle n tʋme karen-sã zãabã vota sẽn wata yĩnga. Aywa, dɩl masã tãn tala taab n kẽng parti politique ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ Nouveau Temps pour la démocratie poorẽ yẽsẽ yʋʋm nu la woto tog ne parti politique kãngã neb sẽn be Burkina Faso vɔta sẽn loog woto wã b sɛga taab n na n ges bãmb me tʋʋmdã a sẽn wa n tɩg yaa sõm zĩig ninga sẽn koos zĩig ninga tẽeda taab tɩ sã n ne NTD wã yʋʋm nu b sẽn be Burkina Faso dõd kãngã yʋʋmdã b sẽn kẽ vɔtã pʋgã b na baooda président Roch Marc Christian Kabore b tõogame n na n yã bãmba tɩ b na n tõoge n le taoore neb koabga pʋgẽ yaa neb 58 la sẽn tõng président Roch Marc Christian Kabore poorẽ wã. NTT wa taoor soaba monsieur Vincent Dabiligu bãmb zẽka b nugu n pẽg Wẽnde la wẽn-karbadga tɩ bala bãmb parti politika pabga député rãmb sõor na ta bãmb piiga la a tãabo dẽd sã yaa ne NTD woto no b ligd koɛɛ-koɛɛ bala tɩ sẽn watã bãmb na n foob kalle tɩ bab ka yɩ kãn-geoosme b ra zã zĩiga ne kãn-geoog fãa d na n bab sab ned a yembr tɩ b yeela bãng soab n gata baa zugu tɩ b sõnga ne pãbre tɩ b kõ tõnd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yaa Alagi Kwanda Malik, mandat tête de liste Kadiogo. Je suis élu député. Tõnd sẽn boond kiba kitbã yaa sẽn na yele yãmb mi tɩ tõnd yii moor pʋga élection rãmbã sẽn loogã tõnd yii moor pʋga pipi moorã yaa tõnd naagame n wilg tɩ président Roch Marc Christian Kabore tõnd na n molgame tɩ b paam naamã ne wẽ-vuka yãmb sẽn neeme b paama naamã ne wẽ-vuka sẽn pʋgde yaa tõnd menga parti wã NTD wã tõnd me ra bee moorã pʋgẽ n bao député rãmbã bon tagsdame tɩ tõe n pẽga Wẽnde parce que yẽ loogr poore yãmb mikame tɩ tõnd paama député rãmb 13 tɩ d bõod rẽnd tɩ Conseil constitutionnel sẽn na n maan 10 heures bɩ député rãmbã nombre paase la y mim tɩ yẽ poore tõnd parti wã wa troisième comme parti bɛda pʋgẽ tõnd wa tãabã soaba donc tõe n pẽga Wẽnde la d pʋʋse d militant rãmbã ne d sympathisant rãmbã neb ninsbã fãa sẽn kõp tõnd confiance tɩ tõnd me na n modgame t'a b sẽn kõ tõnd confiance bɩ confiance ra pidge tõnd sẽn yet tɩ d na n maana bũmb ninga wã d na n yãaga président Roch Marc Christian Kabore tɩ zĩ programme ninga b sẽn yalsã a tõog n yɩ ne Burkina rãmbã fãa ra yõodo. D na n tala taabã sã n kẽng Mali n tɩ wilg yãmb tɩ Mali tẽngã taoor dãmba Conseil national de la transition b zamaana beene sẽn yaa noor la yĩng kɩtame tɩ tẽngã taoor dãmb na n dɩk noore na n puk b nifu n na n yaa selle tɩ tʋʋm kɛga tõoge n zãag zĩiga nasaar-dãmb tɩ n boonda soab koɛɛ-koɛɛ tɩ état d'urgence dɩl no-kãngã sẽn dɩk wotone wã yaa sababo tɩ kiba kɩtbã b na n nugs b ne tɩ bala b maanda rabeem ne tẽngã taoor dãmb wotone no-kẽnd kãngã n pʋg wotone wã b sã n pa rata n koms bãmb soog n menga b tʋʋmdã pʋga tɩ bala no-kãngã sẽn dɩkã a yɩ wakat me b sẽn tõog n dɩk noore sẽn kẽed nebã yɩdbra COVID-19 dɩl transition wã taoor dãmba wala yãmb sẽn get wotone wã wilga koɛɛ-koɛɛ bala tɩ yaa tɩ nin-buiidã maan basam yam tɩ bala Mali pagb la b rab sẽn zoe n zabe n dee soog meng ninga wã ka bãmba n na n le wa yɩ sababo tɩ soog n meng kãnga tõoge n kẽ wala a gɩdgmã bãongo. Ade yaa kala d na n yaala tɩ moosã yeelame tɩ ned pʋgda naab n yũ rãam zãnga ka pʋgd naaba n gom goam zãnga ye sã n kɩɩsẽ n goma zãnga naabã yetɩ n kula a zakẽ wã la fo tõe n paa gɩdgmã bãongo d zamaana Wẽnna gãlga maane wẽnna kɩ d mi t'a b tiire.